gros coq chéri, tu ne m'écris pas, je ne te vois plus, tu ne viens jamais. Tu as donc cessé de m'aimer? Pourquoi? Qu'ai-je fait? Dis-le-moi, je t'en supplie, mon cher amour. Moi, je t'aime tant, tant, tant. Je voudrais t'avoir toujours près de moi et t'embrasser tout le jour en te donnant, oh, mon cœur, mon chat aimé, tous les noms tendres qui me viendraient à la pensée. Je t'adore, je t'adore, je t'adore, oh, mon beau coq. Ta poulette, Sophie. Ma chère amie, tu ne comprendras absolument rien à ce que je vais te dire. N'importe. Si ma lettre tombe par hasard sous les yeux d'une autre femme, elle lui sera peut-être profitable. Si tu avais été sourde et muette, je t'aurais sans doute aimé longtemps. Longtemps. Le malheur vient de ce que tu parles. Voilà tout. En amour, vois-tu, on fait toujours chanter des rêves. Mais pour que les rêves chantent, il ne faut pas qu'on les interrompe. Or, quand on parle entre deux baisers, on interrompt toujours le rêve délirant que font les âmes, à moins de dire des mots sublimes, et les mots sublimes n'éclosent pas dans les petites caboches des jolies filles. Tu ne comprends rien, n'est-ce pas? Tant mieux, je continue. Tu es assurément une des plus charmantes, une des plus adorables femmes que j'ai jamais vues. Est-il sur la terre des yeux qui contiennent plus de songes que les tiens, plus de promesses inconnues, plus d'infini amour? Je ne le crois pas. Et quand ta bouche sourit, avec ses deux lèvres rondes qui montrent tes dents luisantes, on dirait qu'il va sortir de cette bouche ravissante une ineffable musique, quelque chose d'invraisemblablement suave, de doux à faire sangloter. Alors tu m'appelles tranquillement mon gros lapin adoré. Et il me semble tout à coup que j'entre dans ta tête, que je vois fonctionner ton âme de petite femme jolie, jolie, mais... Et cela me gêne, vois-tu, me gêne beaucoup. J'aimerais mieux ne pas voir. Tu continues à ne point comprendre, n'est-ce pas? J'y comptais. Te rappelles-tu la première fois que tu es venu chez moi? Tu es entré brusquement, avec une odeur de violette envolée de tes jupes. Nous nous sommes regardés longtemps, sans dire un mot, puis embrassés comme des fous, puis... Jusqu'au lendemain, nous n'avons point parlé. Mais quand nous nous sommes quittés, nos mains tremblaient et nos yeux se disaient des choses
qu'on ne peut exprimer dans aucune langue. Du moins, je l'ai cru. Et tout bas, en me quittant, tu as murmuré « À bientôt ». Voilà tout ce que tu as dit. Et tu n'imagineras jamais quel enveloppement de rêve tu me laissais, tout ce que j'entrevoyais, tout ce que je croyais deviner de ta pensée. Vois-tu, ma pauvre enfant, pour les hommes pas bêtes, un peu raffinés, un peu supérieurs, l'amour est un instrument si compliqué qu'un rien le détraque. Vous autres femmes, vous ne percevez jamais le ridicule de certaines choses quand vous aimez, et le grotesque des expressions vous échappe. Comprends-tu? Non, je l'espérais bien. À partir du jour où tu as ouvert ton robinet à tendresse, ce fut fini pour moi, mon ami. Quelquefois, nous nous embrassions 5 minutes d'un seul baiser, qui font se fermer les yeux, comme s'ils pouvaient s'en échapper par le regard, comme pour les conserver plus entiers dans l'âme enténébrée qu'ils ravagent. Puis, quand nous séparions nos lèvres, tu me disais en riant d'un rire clair « Ah, c'est bon, mon gros chien !» Alors, je t'aurais battu, car tu m'as donné successivement tous les noms d'animaux et de légumes que tu as trouvés, sans doute, dans la cuisine bourgeoise, le parfait jardinier, les éléments d'histoire naturelle, à l'usage des classes inférieures. Oh, ma pauvre enfant, quel génie farceur, quel esprit pervers te pouvait donc souffler tes mots de la faim? Je les ai collectionnés, mais par amour pour toi, je ne les montrerai pas. Bien des femmes aussi ne me comprendront point et me jugeront stupide. Peu m'importe. Les affamés mangent en gloutons, mais les délicats sont dégoûtés, et ils ont souvent pour peu de choses d'invincibles répugnances. Il en est de l'amour comme de la cuisine. Un mot brutal parfois fait merveille, fouette la chair, fait bondir le cœur. Ceux-là sont permis aux heures de combat. Celui de Cambronne n'est-il pas sublime? Rien ne choque qui vient à temps. Mais il faut aussi savoir se taire. Et je t'embrasse passionnément, à condition que tu ne diras rien. René.